Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalnyo kalam dibaco, puji syukur kito ucapkan kapado Tuhan Malikul Alam nan manggorakkan hati jo pikiran, manuangkan paham dalam raso. Niat di angan nan lah lamo, cinto di ati lah bamusim, barunyo kini manjadi nyato. Salawat batumpang salam Nabi Muhammad junjuangan kito, umpamo lampu nan tagantuang, torang nan labiah manarangi kapado kito nan basamo. Lain nan daripado itu, di badan diri ambo sakorek balah kamari, kopa lalito dari ulu, panjangnyo 40 depo, nahkodo duduak dokek tiang. Koba barito urang dahulu, sabarih babantang lupo, satitiak tak buliah hilang. Bonda urang ambo bondakan, bonda urang di Koto Tuo, nak tojun dari aia ka bawah. Koba urang ambo kobakan, duto urang ambo ndak soto, badoso ambo tak amuah. Ampunlah ambo dek niniak mamak nan godang basa batuah, sandi andiko dalam kampuang. Taruih kapado nan mudo pambimbiang dunia, aso tarontang duo sudah. Taruih kapado manti pagawai adat, bundo kanduang samo di dalam, dalam imbauan ambo juo. Khusus kapado dunsanak kasadonyo, lain nan daripado itu di wakatu iko kini, dek lamo lupo ko datang. Ha, itulah kami pado ari kini dari Inyiak Sarugo agak talalai, talambek, video ndak basambuang-sambuang, kaji ndak batukuak tambah, ari kini ka tukuak tambahnyo. Walau lai ka batukuak tambah, mungkin kok tibo juo di sayuik patuik ditambah, senteng patuik dibilah. Kok manyauak kami diansua di bawah-bawah, kok anyuik kami tolong dipinteh, kok ilang tolong bacari. Disambuang juo nan salamo ko di pambahasan kito pado ari kini, mako bak kecek urang tuo, dulanglah sadulang lai, pandulang omeh palangko, nak diulang saulang lai, disambuang nan tingga salamo ko. Jadi, nan ka panyambuang tingga salamo ko tu, tema yang kito bahas pado ari kini adolah kepribadian. Kepribadian tu identik dengan sifat. Sifat adolah perilaku. Perilaku tu penilaiannyo baik dan buruk. Elok jo indak elok. Berarti berkaitan jo terotik, etika. Nah, itulah biasonyo penilaiannyo kepribadian tu. Mako di Minangkabau, laki-laki, mamak, pangulu memiliki kepribadian khusus. Atau dianalogikan di Minangkabau tu, kepribadian awak tu harus mencontoh kepado ayam. Nah, itu kalau di bidang adatnyo. Kalau di agamanyo ado lah kepribadiannyo. Tapi kalau untuak di Minangkabau, dianalogikan, diibaratkan. Baa dek baitu, karano urang Minang tu mangecek salalu bamisa, baibarat, bakieh, bamakna. Kato tu salalu bakieh. Ha, di dalam kiasan tu lah ado makna. Mako khusus kini kepribadian laki-laki di Minangkabau, pangulu, mamak, mako diibaratkan kepado ayam. Istilah urang tuonyo ayam jantan. Kalau bahaso Indonesianyo mungkin ayam jago, ayam aduan. Nah, di situ ado sifat-sifat positif yang bisa diambiak. Yang bisa diambiak ka tuladan, dicontoh ka badan diri. Nah, apo tu sifatnyo yang bisa diambiak? Mako ado ompek kepribadian ataupun sifat yang bisa diambiak dari ayam jantan tu. Yang pertamo adolah sirah ranggahnyo. Artinyo apo? Ayam tu ado, kalau ayam jantan tu biaso identik di ateh kepalonyo tu warna sirah, sirah api, tu namonyo ranggahnyo. Warnanyo pasti sirah. Kalau ayam jantan tu biasonyo batingkek-tingkek. Ado ranggahnyo kecek urang. Atau di bawah kuduaknyo tu agak-agak merah saketek, sirah. Itu melambangkan urangnyo tu sehat, sehat lahir batin. Jadi kalau ayam lai sirah ranggahnyo tu berarti sehatnyo tu mah, sehat lahir batin. Berarti memang lai ayam jantan, berarti lai ayam aduan, rancak dibawo ka lapangan. Tagiah awak nyo. Jadi tu. Berarti laki-laki di Minangkabau, mamak di Minangkabau, pangulu di Minangkabau, model itulah harus sehat, sehat lahia, sehat batin. Yang kaduo, bulunyo bakilek. Ha, jadi ayam tu kalau tandonyo sehat, tandonyo ayam tu tagiah awak mamandangnyo, bulunyo bakilek. Berarti gagah penampilannyo. Enak dipandang, good looking kecek urang. Mako, laki-laki di Minangkabau tu harus maniru kapado itu. Awak tu harus gagah, rancak dipandang di tangah masyarakat. Ha, itu sifat yang kito ambiak. Sifat positifnyo. Kemudian yang katigo, bakecek urang, setelah ado bulunyo tu bakilek, mako batandangnyo tu ka lasuang. Istilahnyo apo? Berarti inyo bamainnyo tu ka tompek nan elok. Istilahnyo mangayomi kapanakannyo. Soalnyo inyo bao anak kapanakannyo, ayam-ayam ketek tu bamainnyo ka lasuang, mancari makan ka situ. Nah, berarti inyo bisa mangayomi anak kamanakannyo. Nah, itulah sifat-sifat ayam. Kemudian, kukuaknyo tu istilahnyo kuek. Mandoriang kukuaknyo. Buliah dikatoan kukuaknyo mungkin balenggek mungkin. Istilahnyo kukuaknyo tu rancak bunyi. Mako apo? Kalau di manusia, kalau di kito, kato-kato awak tu ditunggu urang lain. Kalau ayam bakukuak pagi, ayam jantan kan ditunggu-tunggu tu. Tando ayam tu bisa ka manjagoan urang lain, ka manjagoan manusia. Ah, awak bitu pulo, pemuda di Minangkabau, laki-laki di Minangkabau, mamak, kato-kato awak tu ditunggu, dinanti-nanti urang. Bisa manyampaikan nan bona, bona badiri sandirinyo manuruik alua nan jo patuik. Istilahnyo awak indak mambuek koruah dalam kampuang. Kalau lah awak nan mangecek, timbul ketenangan. Ha, itu nan ditunggu-tunggu urang. Istilahnyo bakuku awak di kampuang. Karano awak pandai bakato-kato, enak lah dipandang, sehat pulo lahia batin, contoh ado pulo ka nan elok. Nah, mako itu ompek sifat ayam nan bisa kito cerminkan, cerminan sifat ayam tu nan bisa dibawa badan diri dalam kahidupan bamasyarakat, bakorong, bakampuang. Nah, sifat itu kito bawa sajo ka nan positif, bukan kito mancontoh atau maibaratkan urang Minang tu laki-lakinyo ajak ayam, nah, indak itu. Tapi pambawaan karakter sifat ayam tu yang dibawa. Nah, karano yang ado di alam tu dijadikan sabagai ayat-ayat. Ayat-ayatnyo apo? Gambaran. Manyontoh ka itu, manuladan. Bukan awak tu adolah ayam, tatapi sifatnyo tu dibawakan ka badan diri. Barangkali itu nan dapek disampaikan. Bakato ambo di nan bona, tarocak di limbago, batenggek di pusako, sonang ati kito kasadonyo. Bakato ambo di nan tidak, malu tatumpah bakeh ambo, arang tacoreng pado koniang, buruak babarito di nagori. Lah patuik jarami lapuak, dek lah lamo nan tarandam. Lah patuik pulo ambo bonti dari duduak, mangecek lah talampau panjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.